Чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем чан ҫапаҫҫӗ. Унта та кунта пуйӑс айне пуласран шикленмен ҫынсем юраман вырӑнта каҫса ҫӳреҫҫӗ. Автомашина водителӗсем те йӗркене пӑсаҫҫӗ. Инкексен шутне чакарас тӗллевпе Чулхула чукун ҫул управленийӗн ӗҫченӗсем ятарлӑ акцисемпе рейдсем ирттереҫҫӗ. Эрнекунхи ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Чукун ҫул ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те, водительсемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та тимлӗхе ҫухатмалла мар, унсӑрӑн инкеке лекме пулать. Хальхинче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемпе чукун ҫул вокзалӗн специалисчӗсем Кӗремечке патӗнче ӗҫлерӗҫ. Машина хуҫисем пӗрре мар светофор ҫутине пӑхмасӑр йӗркене пӑснине палӑртрӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсен йышӗнче те кунашкаллисем тупӑнчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче шӑпах ҫак тӗлте Нива автомашина умӗнче ларакан пуйӑс умне пырса кӗнӗ. Телее, водитель аманман, машинӑна вара юсама май килмӗ. Пӗтӗмпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра чукун ҫулсем ҫинче йӗркене пӑснӑ 41 тӗслӗх палӑртнӑ. Инкексен тӗп сӑлтавӗ – тимлӗхе ҫухатни, ансат йӗркене пӑхӑнманни. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин.